Presiden Rusia Vladimir Putin menyebut senjata nuklir milik negaranya adalah yang paling modern di dunia. Pernyataan ini disampaikan Putin dalam forum Valde Discussion Club di Sochi pada Kamis 2 Oktober 2025. Putin mengatakan tingkat modernitas senjata nuklir Rusia lebih tinggi dari negara manapun di dunia. Ia juga menegaskan Rusia telah mengerjakan modernisasi senjata nuklir secara intensif dalam waktu yang lama. Уровень современности у нас выше, чем в любой другой ядерной стране мира. Мы просто над этим работали напряженно и долго. И, повторяю, уровень современности у нас очень высокий в войсках стратегического назначения. Но мы готовы к тому, чтобы взять паузу и вместе с нашими американскими коллегами в данном случае, не побоюсь этого слова, так оно и есть, поработать. Если им представляется это целесообразно. Нет, не надо. Но это вообще последнее, что в мире есть с точки зрения ограничения стратегических наступательных вооружений. Pernyataan Putin ini muncul di tengah ketegangan Rusia dan Amerika Serikat yang meningkat setelah wacana Washington akan mengirim rudal Tomahawk ke Ukraina. Putin mengecam rencana itu dan menyebutnya berpotensi merusak hubungan Rusia dan AS hingga titik terendah. Menurut Putin, pengiriman senjata strategis seperti rudal Tomahawk hanya akan memperburuk hubungan AS dan Rusia. Dengan jangkauan hingga 2.500 km, secara teori rudal Tomahawk dapat menjangkau target-target jauh di wilayah Rusia. Putin pun memperingatkan AS bahwa pengiriman rudal Tomahawk akan memicu eskalasi baru. Putin juga menegaskan Rusia akan menembak rudal tersebut jika mengancam wilayahnya. Могут томагавки нанести нам ущерб? Могут. Мы будем их сбивать, будем совершенствовать свою систему ПВО. Нанесет ли это ущерб нашим отношениям, в которых наметился какой-то свет в конце туннеля? Конечно, нанесет. Ну а как же? Применять томагавки без прямого участия американских военнослужащих невозможно. Это будет означать абсолютно новый, качественно новый этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами. Sementara itu, Direktur Badan Tenaga Atom Rusia atau Rosatom, Alexei Likakev, pada Agustus lalu mengatakan bahwa pihaknya sedang memperkuat persenjataan nuklir. Hal itu dilakukan untuk mengantisipasi ancaman besar terhadap keberadaan negara. Menurut Likakev, situasi geopolitik saat ini adalah ancaman kolosal terhadap eksistensi Rusia. Ia menegaskan kekuatan nuklir akan menjadi faktor penentu dalam menjaga kedaulatan negara.